Chers amis télé spirituels, que les bénédictions soient. Horoscope de la semaine du 7 au 13 septembre 2020. Bélier. Au travail, vous aurez les moyens de vos ambitions avec une possibilité de promotion. Si vous calculez avec précision les risques financiers que vous prenez, vous ferez de très bonnes affaires. En couple, le climat sentimental de la semaine sera confortable. Célibataire, vous vivrez un coup de foudre avec tous les risques que cela comporte. Côté santé, vous déborderez de tonus au cours de cette semaine. Taureau. Au travail, vous aurez des comportements contradictoires, faisant preuve d'audace. Si vous avez des économies, vous réaliserez d'excellents investissements aujourd'hui. Grande chance aux jeux de hasard dans la semaine. L'influence de Jupiter devrait avoir des répercussions positives sur votre vie de couple. Célibataire, vous aurez du mal à savoir ce que vous voulez côté sentimental. Pour votre santé, l'angine ou les maux de gorge seront au rendez-vous. Gémeaux, semaine bénéfique côté travail. Vous aurez droit à une rentrée d'argent inattendue dans cette semaine. Célibataire, les influences astrales vous rendent très attractif. Quant aux couples, ils vivront eux aussi des moments privilégiés. Des massages de méditation vous aideront à vous porter très bien du côté santé. Cancer, le climat astral de la semaine favorisera le travail associatif ou en équipe. Vous aurez plein succès dans les entreprises liées à l'étranger. Attention à ne pas vous jeter dans des achats qui dépassent votre possibilité. En couple, vos relations seront bonnes. Célibataire, n'hésitez pas à faire vos valises et à partir en voyage si cette occasion se présentait. Si vous souhaitez garder la ligne, il faudra vous mettre sous régime. Lion, faites profiter vos relations sans hésiter, mais toujours avec diplomatie. Vous devriez vous en sortir sur le plan financier si vous êtes raisonnable. Vous aurez cette semaine de bonnes relations avec le sexe opposé, que vous soyez en couple ou célibataire. Côté santé, tout ira bien si vous mangez des fruits sains et évitez de consommer l'alcool. Vierge, en couple, tout ne sera pas forcément rose côté couple. Célibataire, vos initiatives pourront tomber à côté du but visé. Logement, voiture, alimentation, loisirs, pas facile à supporter au cours de la semaine. Vous serez nerveux et votre sommeil sera perturbé. Au travail, vous aurez du mal à vous plier aux contraintes et aux obligations. Balance. En couple ou célibataire, la semaine comportera des moments d'incertitude ou d'inquiétude, sur le plan sentimental bien sûr. Risque de stagnation, voire de difficultés dans le secteur financier. Rien que des planètes positives en charge de votre santé en ce moment. Vous n'accorderez pas de priorité à votre vie professionnelle dans cette semaine, ce qui vous causera beaucoup de tort. Scorpion. En couple, vous risquez de ne pas avoir une ligne de conduite claire. Les célibataires auront envie de plaire, mais pas forcément de s'engager. Si vous envisagez d'investir dans une activité, cette semaine ne vous portera pas chance. Ne soyez pas paresseux, car c'est l'activité qui vous sauvera. Si vous êtes à la recherche d'un emploi, vous obtiendrez satisfaction au cours de cette semaine. Sagittaire, célibataire, vous pourrez espérer des moments heureux et des satisfactions exceptionnelles au travail. En couple, vous aimez mettre votre partenaire sur des charbons ardents, provoquant sa jalousie. Côté finances, si vous évitez de prendre des risques excessifs, vous pourrez faire fructifier vos ressources financières. Si vous devez négocier une affaire délicate ou discuter un contrat, demandez des conseils aux spécialistes. Capricorne. Célibataires, en toutes circonstances, vous serez si rayonnants que vous retiendrez l'attention de la personne qui vous plaît. Les couples unis goûteront le bonheur à deux et plus épanouis que d'habitude sur le plan sexuel. Ne succombez pas à la tentation de la dépense financière. L'action bienveillante de Jupiter vous protégera de toutes les maladies au cours de cette semaine. Ne faites pas trop de projets trop grandioses pour le moment. Concentrez-vous de mener à bien ce que vous avez entamé. Verseau. En couple, si vous faites preuve de disponibilité à l'égard de votre bien-aimé, il ne pourra plus se passer de vous. Si vous êtes seul, vous serez parfois tenté de vous engager dans une union juste pour cacher la solitude. Avertissement à ceux qui veulent vivre au-dessus de leurs moyens. Vous tomberez dans les dettes. La relaxation vous aidera à vous équilibrer et de ne pas être nerveux au cours de la semaine. Au travail, vous devez établir un dialogue avec votre collègue et même vos supérieurs. Poissons. La semaine s'annonce très prometteuse pour ceux qui vivent en couple. Pour les célibataires, de nouveaux liens ne se noueront pas. Vous pourrez certainement améliorer vos revenus financiers, Poissons, au cours de cette semaine. Vous serez momentanément assez maladroit. Il faudra donc vous montrer un peu plus vigilant. Essayez d'éviter d'entrer en conflit ouvert avec vos collègues ou vos supérieurs. Vous risquez de vous laisser emporter par une colère qui ne vous appréciera pas. Nous tenons quand même à vous rappeler que dans les semaines à venir, à savoir le samedi 19, nous serons à Djougou pour un séminaire spirituel. Le dimanche 20, nous serons à Parakou, au lycée Mathieu Bouquet. Le jeudi 24, nous serons à Kandi pour un séminaire. Le 26, nous serons à Savalou, à la maison des jeunes de Savalou pour un séminaire. Et à Bohicon, ça serait pour le dimanche 26. Parce que vous êtes nombreux à nous demander ce séminaire spirituel que nous avons l'habitude de faire au cours des vacances. Mais étant donné qu'il y a ce fléau de Covid-19, nous voulons vraiment rester dans les conditions requises, des conditions données par le ministère de la Santé pour faire ce séminaire. Il vous suffira de nous appeler au 96 44 90 89, 96 44 90 89, et vous saurez toutes les conditions qu'il faut remplir pour assister à ces différents séminaires que nous ferons dans les cinq villes que nous venons de vous citer, et que les bénédictions soient. Dans le strict respect des précautions contre le Covid-19, Da Meyo Rabitan organise cinq rituels ce mois de septembre, à savoir le rituel de déblocage, réveil de l'étoile, préparation de l'eau magnétique, le rituel de l'anneau de Salomon, le rituel d'activation de l'œil d'Horus appelé troisième œil. Djougou, samedi 19 septembre, 10 h 00, Maison du Peuple. Parakou, dimanche 20 septembre à 15 h, lycée Mathieu Bouquet. Kandi, jeudi 24 septembre à 10 h, centre social de Kandi. Savalou, samedi 26 septembre, 10 h, maison des jeunes. Bohicon, dimanche 27 septembre, 15 h, maison des jeunes. Venez avec une bougie de 50 francs, un sel de 25 francs, un cadenas de 200 francs et une bouteille d'eau plastique. Entrée, 5000 francs CFA. Donnant droit au pentacle qui ouvre l'œil d'Horus, dit le troisième œil, et un CD de musique des esprits de lumière. Tous les produits de Rabitan seront en promotion. 96 44 90 89. Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu, bó kúdó mɛ kpínkpɔ́n. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí horoscope semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ tɔn ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mɛ. Mɔ̌ ján mi mɛ gěgé ná tín bɔ tɛnmɛ ɖé ba a ɖe ɖo azɔ̌ mɛ, promotion ɖé ba a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla nyí tíntíntɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé bɔ tlóló ɖě a ɖo mɛ ɔ́ kpé wɛ ɔ́, wǎnyíyí tɔn ná jɛ towe jí azɔn ɖokpó. Nǔ e yovó lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, é wɛ hwɛ célibataire a nǎ mɔ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ kpowun ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ, nú hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, káká bɔ semaine élɔ́ ná nyí fífótɔ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá midɛɛ kpódó azɔ̌ví mitɔn alo gǎn mitɔn lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ é ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɔ́, tlala ní a ja bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có nyí biblótɔ́. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ní é jló we bó ní a xo loterie wɛ, a jǎ xo ɖogbongba sín nǔɖé wɛ ɔ́, nú mɔ̌kɔtɔn ta ɖagbe tíin nú we ɖo fí énɛ́ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ǎ, nǔkíko ná ɖe. Ɖó planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hɛn ɖagbe ɖó mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní ma ɖó nukún ɖěbǔ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Ní mǐ ka wá lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí vɛ̌súvɛ́sú ná dó tagba nú émí. Amɔ̌ mɔ̌ jɛ́n é ná lɛ́ vɔ́ nyí ɖɔ jí a ma nyɔ́ bló, akɔ towe ɖésú ná lɛ́ vɔ́ nyí vǐvɛ́tɔ́ ɔ́ nɛ́. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖo semaine élɔ́ mɛ. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ, ɖó akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ ɖě jǎwe gɔ̌n towe, akwɛ́ a ma tlɛ sɔ́ lɛ́n ɖɔ è nǎ sú we nú émí ǎ, è nǎ ɖibla sú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ní mǐ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí é kún sɔ́ lǐnlín mɛ cóbɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Mǐ wá lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ǎ, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mi mɛ ka nyí agǎsá bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, azɔ̌wiwa ɖó kpɔ́, azɔ̌wiwa kpó mɛ ɖěvo kpó ɔ́, azɔ̌ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí nǔ ɖagbe nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Tlala hwɛ mɛ ɖé ɖó azɔ̌ ɖé alo a ɖó nǔɖé bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ togúdo wɛ é nɔ nyí, é nɔ gosín bɔ a nɔ bló ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖagbe ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, è ja nǔ ɖěbǔ xɔ gbé ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó nǔ e mɛ mi ka ja bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ ɔ́ wa ɖagbe nú émí a jí. Mǐ ka wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin ǎ, kɔndókpɔ́ ná ɖe nú yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è nǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí tomɛyi xó ɖé ná ba we ɖo semaine élɔ́ mɛ. È ɖɔ semaine élɔ́ mɛ tomɛyi xó mɔ̌kɔtɔn wá, hwɛ ní ma ɖi xɛsi, hwɛ ní yi, ɖagbe tíin nú we. A kún ná lɛ́ kɔ wá sans ma mɔ asú alo a kún ná lɛ́ kɔ wá sans ma hɛn asi wá xwé ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ kpowun ɖɔ jí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ ba ná ɖe kpo ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ a hɛn a nǎ jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn sín walɔ ɖé jí, bɔ ɖiɖekpo ná tíin nú we. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ní nǔ ɖěbǔ ɖé ba a ɖe, alo nǔɖé wǔvɛ́ ɖé mɛ a ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mɛ a ko tunwun, mɛ a ko hɛn a nǎ mɔ bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɔ́, hwɛ ní ma lin nǔ kpɔ́n cóbó ylɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ó. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó linlin émítɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, é ná dó nyí wiwa, émí ná tunwun ɖě émí ná zán akwɛ́ gbɔn ɔ́. Mǐ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ ka sɔ́ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí ahan syɛ́nsyɛ́n ɔ́, mi ní nyi su ná, mi ní nyi alɔ nú ahan syɛ́nsyɛ́n ɖo semaine élɔ́ mɛ, é ná wa ɖagbe nú mi. Hwɛ mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpó asú mitɔn kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ka ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ ó. Mɛ e ba a ɖe ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ cóbɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ná yí gbe nú we ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan towe ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe nú we dín ɖo semaine élɔ́ mɛ ó, ɖó mǐ ko ɖɔ nú we ɖɔ mois élɔ́ é kún nyí ná nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin ná sukpɔ́, mɔ̌ jɛ́n amlɔ ma dɔ́ é ná sukpɔ́ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ e mi lɛ́n bó já bló, azɔ̌ e ɖo te kpɔ́n mi bɔ mi já bló ɔ́, mi ní ma sɔ́ ɖó sɔ ó, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó fó bǐ xwíí ɖo semaine élɔ́ mɛ, é ná wa ɖagbe nú mi. Mi mɛ ka nyí nǔdágan bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Balance lɛ́ɛ ɔ́, Balance lɛ́ɛ, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔxixo kpɔ́n ná sukpɔ́, nǔvɛ́dó mɛɖé ná sukpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ ba jǒnɔ hwɛ ɖésú. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è nǎ nɔ jajaja jí bó ná zán akwɛ́ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mɛɖé tlɛ wá ɖɔ xó ɖěbǔ nú we, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ tɔn sín akpo mɛ. Ní mǐ ka wá lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ mɛ ɔ́, fɔnlín ná ɖi we kpɛɖé. Fɔnlín kún ka wa ɖagbe nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛ ó, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi mɛ ka nyí Scorpion lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ɖo jǐjló we wɛ, mɛ e sín nǔ e ɖo towe jí jɛ wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná sɛkpɔ́ we ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ sɔ́ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ ɖěbǔ sín zǐnzán ɖé mi já zán ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo semaine élɔ́ mɛ ɖokpó ɔ́. Ní mǐ ka ná kpɔ́n lanmɛ, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú fɔnlín ɖěbǔ já ɖi we ɔ́, hwɛ ní bɛ́ fɔnlín sɔ́ yi gbě, bó tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú azɔ̌ towe. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Sagittaire lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, é kún nyí énɛ́ ɔ́ wɛ nyí hudó mitɔn. Hudó mitɔn wɛ nyí nɛ̌ mǐ ka ná, mɛ̌ un ka sixú sɛkpɔ́ din, bɔ é ná nyí wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é wɛ ná nyí tamɛ linlin towe. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, ényí asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, ɖó wǔhwínhwán ná sukpɔ́ ɖo asú mitɔn gɔ́n, mɔ̌ jɛ́n wǔhwínhwán ná ɖo sukpɔ́ ɖo asi mitɔn ɖésú gɔ́n nɛ́. Ní mǐ ka sɔ́ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Sagittaire kpowun ɖɔ jí ɖó, a ní tunwun ɖɔ jí ɖó émí já zán akwɛ́ ɔ́, émí ná tunwun ɖɔ jí ɖó émí ka ɖe ɖǒ akpó tɔn, émí ná mɔ ɖǒ awe a jí. Má ma nyɔ́ bló, a nǎ zán akwɛ́ gbɔ, bó ka ná lɛ́ vɔ́ wá byɔ́ axɔ́ mɛ. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖo fínɛ́ ó, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ kpló mɛɖé kpó já bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, hwɛ ní kpɔ́n mɛ e ko tunwun nǔ ɔ́ bó kanbyɔ́, bó ní ná we nǔnywɛ́ kpɛɖé ɖó nǔ e a ja bló ɔ́ kɔn. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó, a ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ɖo jǐjló we alo mɛ e sín nǔ ɖo towe jí jɛ wɛ din bɔ a nyí Capricorne bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, è nǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ cóbɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná yí gbe nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ó. Ní é ka wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, mɛɖé gɔ́n sísɛkpɔ́ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ tají nú mi. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó é ná jló mi ɖɔ jí mi ní zán akwɛ́ gěgé. Akwɛ́ gěgé zínzán ɖó nǔ e ma ka tíin ɔ́ mɛ ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ó. Capricorne ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní é ná nyí azɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo azɔn sín akpáxwé ó, ɖó planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ɖó tamɛ linlin gěgé ɖó nǔ e mi já bló ɔ́ kɔn, bó ma ka bló nǔ ɖěvo ɖó nǔ ɖěvo sín tɛnmɛ ó, cóbɔ a nǎ bló nǔ ɖě hǔn, to fó ɖě a bɛ̌ ɔ́ hwɛ̌ cóbó lɛ́ vɔ́ bɛ́ ɖěvo. Mi mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Verseau bó ɖo gbe ce se wɛ din lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e émí ná mɔ bɔ é ná nyí asú nú émí alo mɛ e émí ná mɔ bɔ é ná nyí asi nú émí ɔ́, hwɛ kpó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpó mi jɛ kpíkpé jí ɔ́, é ná nyí fífá bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé bɔ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí, má ma a nǎ yi jɛ axɔ́ mɛ. Nǔ e è ɖǒ ɔ́ ɖó akpo mɛ ɔ́ sín akwɛ́ wɛ è nɔ ɖe tɔ́n, nǔ e è ɖǒ ɔ́, é wú wɛ è nɔ dlɔ́n dó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́ ɖokpó ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin sín akpáxwé, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bónú musique ɖě è nɔ se, han ɖě è nɔ se bɔ é nɔ wa ɖagbe nú mɛ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, han mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ a nǎ se bɔ é ná nyí ɖagbe nú we. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá hwɛ kpó gǎn towe lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin, bɔ xó ɖɔ gbɔ nú mɛ ɔ́, é ná nyí tagba nú we ɖo azɔ̌ mɛ, hǔn hwɛ ní nyɔ́ xó ɖɔ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe bɔ fífá ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú émí ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ali ná hun nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e ɖo nǔɖé sa wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ nyí sisatɔ́, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo semaine élɔ́ mɛ, má ma a nǎ hɛn nǔ gěgé gblé, a nǎ hɛn nǔ gěgé gba. Hǔn ayi towe ní ɖo te nú nǔ e a nǎ zé lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí xomɛsin ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná sɛ́ dó zɔ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, má ma xomɛsin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hǔn nǔ e mǐ ná sixú ɖɔ nú mi kléwún ɖo semaine e jǎwe ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mǐ ɖó nǔwiwa ɖé. Nǔwiwa e nyí mǐ kplé to bo ɖɔ xó ná, mǐ kplé to bo xlɛ́ nǔ, mǐ kplé to bo wa nǔ gěgé xá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ sɔ́ ɖó te. Bɔ samedi 19 ɔ́, mǐ ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Djougou, Maison du Peuple Djougou tɔn ɖo samedi 19, bɛ́ sín 10 heures. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, dimanche 20 ɔ́, mǐ ná ɖo lycée Mathieu Bouquet, bɛ́ sín 15 heures, mǐ ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fínɛ́. Mi mɛ e ka ɖo Kandi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ ná kpé ɖo centre social Kandi tɔn ɖo jeudi 24, bɛ́ sín 10 heures. Hwɛ mɛ e ɖo Savalu ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó samedi 25 septembre, bɛ́ sín 10 heures ɔ́, mǐ ná kpé ɖo Maison des Jeunes Savalu tɔn. Có ɔ́, mi mɛ e ka ɖo nǔ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ e ɖo Bɔ̌yikɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kpé ɖo Bɔ̌yikɔn, ɖo Maison des Jeunes Bɔ̌yikɔn tɔn ɖo dimanche 26. Hǔn nǔwiwa énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó è kplé to bo kplɔ́n nǔ, è kplé to bo wa azɔ̌ xá, è kplé to bo ɖɔ xó gěgé ná nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ séminaire bɔ mǐ nɔ bló ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ɖɔ jí mǐ ná nyí biblotɔ́. Numéro mǐtɔn e mi ka ná ylɔ́ bó ná wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ ɔ́ wɛ nyí 96 44 90 89, 96 44 90 89. Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí. Morning, morning, so.